Nyob zoo sawv ntxov, ntawm no kuv yog Maiv, kuv rov qab tuaj hais xov xwm nyob rau hauv nroog Ntxaib rau peb sawv daws tau mloog. Tam sim no yog lub 9 hli ntuj vas thib 1, tau tsis ntev no xwb lub 8 hli ntuj kuj ho tag lawm thiab. Yuav piav me ntsis rov qab los txog tom Minneapolis hais tias txij li thaum George Floyd txoj kev tuag los no, muaj neeg phem coob zuj zus tuaj mus, lawv yuav muaj neeg tuaj mus pab rau tom Minneapolis seb yog li cas. Lawv kuj tau txais ib co tib neeg los yog hais tias ib co workers es lawv hu hais tias yog Care Violence no tuaj rau tom Minneapolis tod tuaj pab cov citizen los yog tuaj pab hais tias yog tus twg yog hais tias muaj kev ntsim siab los yog muaj kev tsis zoo siab no nyob rau tom Minneapolis, ib yam li qhov George Floyd qhov case no no ces lawv cov ntawd yuav tuaj reach out rau cov community los yog reach out rau tsev neeg los yog cov neeg nyob surrounding no hais tias yuav tsum tsis txhob siv violence los yog yuav tsum tsis txhob siv txoj kev cai hais tias kuv muaj phom ces kuv yuav khoom koj. Lawv xav muab qhov no tso tawm hais tias yus yuav tsum siv yus lub ncauj lo lus xwb thiab yuav tsum protest xwb, tsis txhob mus siv kev phem coj los ua. Cov uas nyob rau qhov tias Care Violence no, cov neeg no tsis yog tias tub ceev xwm, cov no yog cov uas neeg ua hauj lwm ib yam li nais khu los los yog hais tias tus coach los los yog hais tias cov gangs member nyob rau hauv es lawv pab cov tub ceev xwm los qhov no. Tiam sis cov no tsis yog hais tias muaj cov no ces yuav tsis muaj tub ceev xwm na, lawv yeej yuav tsum muab tub ceev xwm tuaj los mus pab thiab yog hais tias twg yog muaj kev ti tes ti taw. Nyob rau lub nroog Minneapolis lawv pib siv qhov no vim rau qhov hais tias muaj los ntau lub nroog los kuj ho tau siv txoj cai los yog kuj tau siv cov neeg no los pab rau community, lawv kuj hais tias yog ib qho zoo kawg thiab no ces lawv yuav kuj sim qhov no ua ntej seb yuav pab puas tau rau cov neeg no kom tsis txhob ua phem nyob rau hauv lub nroog Minneapolis no. Yuav piav me ntsis los mus txog no Bloomington nyob rau ntawm lub tsev los yog number tsev 8300 block txoj kev 15, thaum 11 moos yav tsaus ntuj no thaum hnub Sunday na kuj tau hnov neeg hu rau tub ceev xwm hais tias tau muaj hnov gunshot nyob rau lawv qhov neighborhood na. Thaum tub ceev xwm mus txog rau ntawm lub tsev na lawv kuj ho tau pom tau hais tias muaj ib tug poj niam thiab muaj ib tug ntxhais 12 xyoos kuj ho tau raug tua nyob rau hauv lub tsev hauv, lawv kuj ho tau coj mus rau pem hoo maus. Tiam sis ua ntej yuav coj ob tug neeg no mus rau pem hoo maus, ua thaum tub ceev xwm mus txog ntawm lub tsev na lawv kuj ho tau hnov ib tug neeg qw qw hauv tsev tuaj. Thaum no lawv kuj ho mus hais tias kom tus neeg no tawm tuaj, tiam sis tus txiv neej no kuj ho tsis kam tawm ces nws kuj ho tau tua phom los mus rau tub ceev xwm. Tom qab ntawd no ces tub ceev xwm kuj ho tau shot fire rov qab rau nws los yog hais tias tua rov qab rau hauv lub tsev, tiam sis kuj ho tsis raug tus txiv neej ntawd. Tom qab no lawv kuj ho ntes tau tus txiv neej ntawd tawm los lawm, lawv kuj ho tseem investigate hais tias yog vim li cas nws kuj ho mus tua rau ob tug niam tub no thiab. Thiab lawv kuj ho piav los mus hais tias nyob rau hauv Bloomington no nws kuj ho tsis tau muaj qhov crime li no ntev los lawm, tiam sis xyov cas zaum no kuj ho muaj rau nyob rau sab nrad. Ces tub ceev xwm tseem investigate mus rau qhov case no hais tias yog vim li cas thiaj muaj sib ntaus sib tua nyob rau sab Bloomington na. Nyob rau hnub Saturday tag los no tau muaj ib tug me nyuam tub 6 xyoos kuj ho tau poob dej rau tom tus Mississippi River. Qhov tus me nyuam tub no tau poob dej vim rau qhov hais tias lawv cov nus muag kuj ho tau caij npaij los mus ua si rau sab tod no ces lawv kuj ho sov sov no ces lawv kuj ho tau nqis lawv lub npaij los mus taug kev rau hauv tus dej, tiam sis lawv kuj ho nkag mus tob me ntsis rau tom pas dej ces tus me nyuam no kuj ho tau poob dej los mus lawm. Tub ceev xwm kuj ho nrhiav tsis tau nws lub cev nrhiav 40 xuab moos tom qab no rau hnub Monday thaum 11 moos no sawv ntxov lawv thiaj mam nrhiav tau tus me nyuam tub nws lub cev li 1 mais from qhov nws poob ntawd. Tam sim no no ces lawv kuj ho muaj ib qho tso tawm hais tias GoFundMe campaign rau tus me nyuam tub los yog tias rau lawv tsev neeg no los pab tus me nyuam nws lub ntees. Nyob rau Hennepin County los yog nyob rau sab Minneapolis no lawv kuj xav hais tias kom txhua leej txhua tus xyoo no kiag xwb los yog hais tias 2020 census no lawv xav kom txhua leej txhua tus xa lawv cov count los yog tias xa hais tias lawv tsev neeg no muaj pes tsawg leej mus rau lawv. Lawv xav kom txhua leej txhua tus xa hais tias saib lawv tsev neeg muaj pes tsawg leej mus, vim rau qhov tias qhov no ces lawv xa los mus rau pem Congress no ces lawv thiaj li muab qhov nyiaj no tuaj pab rau lub nroog thiab thiaj li muaj qhov nyiaj tuaj pab rau txhua leej txhua tus. Vim rau qhov hais tias tam sim no no ces txhua leej txhua tus pheej complain los yog pheej muaj qhov los mus hais tias vim tseem tsis muaj program los pab cov neeg lwm hom neeg los yog tias cov neeg dub los yog cov neeg Asia no. Vim rau qhov hais tias peb cov neeg no pheej tsis tshua xa cov no mus no ces lawv tsis tshua muaj nyiaj tuaj pab rau hauv community. Nyob rau sab Minneapolis, thaum 4 moo 24 tsaus ntuj rau hnub Monday na, tub ceev xwm kuj respond rau ib qho deadly shooting nyob rau txoj kev 29 Avenue North thiab Oliver Avenue North na. Lawv kuj tau tshawb fawb tau hais tias muaj ib tug txiv neej kuj raug tua. Tom qab ntawd no ces lawv kuj muab nws xa mus rau pem hoo maum, ces lawv kuj ho tau announce hais tias nws tau xiam lawm. Tiam sis lawv kuj ho tau pom tau hais tias tus neeg tua tus txiv neej no kuj tsav lub tsheb me SUV style truck no xim dub no. Lawv xav kom txhua leej txhua tus koom tes, yog hais tias pom lub tsheb no tawm qhov twg no los thov hu rau tub ceev xwm tau. Tus xov tooj yog 18022 tips los yog 8477. Yog tias leej twg hu mus rau lawv no los lawv tsis qhia tias nej yog leej twg. Nyob rau hauv nroog Zion no, nyob rau hnub Monday no, Minnesota Health Department Commissioner Jim Malcolm nws kuj tau tshaj tawm hais tias lawv xav kom txhua leej txhua tus tsis txhob ua qhov small gather nyob rau hauv vaj hauv tsev los yog txhob tuaj sib ntsib tos kom twg qhov kab mob no dua me ntsis rau, vim rau qhov tias nyob rau hauv nroog Zion no tus kab mob COVID 19 no nws pheej nce xwb los vim rau qhov hais tias nyob rau sab nraum zoov no tuab neeg tuaj sib ntsib no kuj tsis ua cas, tiam sis lawv kuj tuaj ho mus sib ntsib rau hauv vaj hauv tsev. Qhov no ces kuj yog ib qho hais tias ua rau neeg muaj mob los yog muab tus kab mob no rau txhua leej txhua tus. Hais txog me ntsis huab cua nyob rau hauv nroog Zion no, tam sim no kuj yog 61 degrees, ho hnub no yuav sov txog li 77 degrees no. Nws kuj ho yuav pos huab los mus hnub no rau ib hnub thiab, ho tag kis no ces nws kuj ho yuav sov txog li 80, qhov qis kuj ho yog 61, kuj ho yuav tshav ntuj heev rau tag kis. Thov ua tsaug rau txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog xov xwm hnub no. Yog tias nej ho nyiam kuv hais lus thiab los yog tias nej ho nyiam kuv channel no no ces kuj ho subscribe rau kuv channel no na. Thov ua tsaug rau txhua leej txhua tus, hnub no xov xwm kuj los tag rau nyob rau hauv nroog Zion no, tag kis mam li rov qab tuaj sib ntsib dua, nyob zoo.